ʻEiki ni ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Patapata ai mo hakahaka ʻa e ʻapi ko Tafakafou. Ke u fakafofonga atu e talitali lelei kimoutolu ʻi he kamataʻanga ʻo e foaki mai ʻa e faifekau ki he Potungāue Tafakafou. Fakatauange ke tau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakahoko ʻaki ʻa e fatongia mamafa ʻa e fakamohe mei ʻulu, ʻetau lave monū ʻi he fakakoloa tauhi hotau ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he polokalama fakanofo ʻo Lopiseni, ʻo hoko ko e faifekau ʻo e ʻapi ko Talafekau ʻi he Fuakava Foʻou. Leva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ouau fakanofo ʻi he efiafi ni, ko hono 597 e folofola himi. 597 ke tau hiva. Sīsū, naʻa ke tuku atu mokouna ho kau faifekau, ke fai he potu fulipē ʻa e misinale laumālie. Mou ʻalu pē ki tuaʻā, tuʻu ʻi he hala puleʻanga, holi he vao kehekehe, puke e laumālie hē. Hangē ni sipi tukunoa, ʻikai ha taha ke tauhia, naʻe vaivai mo makuhia. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa, siʻi fanga sipi mate noa. Fai mai ho angi ē, ko misinale laumālie. Kātaki ʻo meʻa pē ʻi ʻolunga. Siʻi kāinga ʻia Kalaisi, ʻoku tau fakataha mai eni ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fai ʻetau lotu fakafetaʻi, ʻo e fakatapui mo fakanofo ʻa Lopiseni Fungalei ki heʻene potungāue foʻou. Kāinga Tonga ʻo Pukekohe, pea ke tau toe tukupā fakataha ʻa ʻetau tukulolo kakato ke fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOtua taʻengata mo māfimafi, ʻa feitaulalo mai ʻo ke fakamaama homau ngaahi laumālie. ʻOtua ʻo e ʻofa, fakamolemole, fakafonu ʻofa ʻemau ngaahi moʻui hono kotoa. Taki e kau muimui, pea mo e kau poupou ʻo e moʻui taimi ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻO tapu atu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e fale matāpule. ʻO tapu atu ki he talēkita misiona, kau sīpinga pole. Tapu atu ki he faifekau sea mālōlō, kae ʻumaʻā e faifekau pule ʻo Kalani Manukau, kae ʻumaʻā e faifekau. ʻO tapu atu ki he ongo sētuata ʻo e faiʻanga lotu, talafekau ʻo e Fuakava Foʻou, Pukekohe. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fāmili ʻo e siasi ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Fakatama ki heni ki he faifekau makatuʻunga ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, Faifekau Lopiseni Fungalei, kae ʻumaʻā hono hoa, kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa pē. Tangata mo e tēkita fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u talitali fiefia ai e tangataʻeiki faifekau, Lopiseni Fungalei, pea pehē kia Fīnau, pehē ki he fāmili hono kotoa pē. Kuo ui koe ʻe he ʻOtua, ʻa e loto fale ko eni, ke nau ngāue fakasevāniti mai ki he potungāue ʻo puke kohe ki he ʻaho ni. Ko ia ʻoku fai ai e talitali fiefia, tau fakakakato ai e tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he konifelenisi ʻa e Siasi Metotisi ʻa Nuʻusila. Ko ia ʻoku meʻa ai heni e talēkita, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea mo e kau faifekau pule. Pea mo mautolu kotoa pē ke mau fakamoʻoni, ke fakakakato e ui ʻa e ʻOtua fakafou mai he konifelenisi kiate kimoua ʻi he ʻaho ni. Pehē ʻa e lea, talitali fiefia ʻa kimoua ki he potu ni ʻi he ʻaho ni. Ka hoko atu pē muʻa ʻi he litesia ʻiate kitautolu, ʻoku tau kau ki he tukufakaholo ko hono uho ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau mātā hono fakahoko loto tōnunga ʻa e ʻalunga ni ʻi hono moʻui ʻaki ʻi Aotearoa. ʻOku tau malali ʻa e ngāue ʻa e kau talaongoongolelei ʻoku nau talaki ʻa e kosipeli ʻi he fonua ni. ʻOku tau fakamālōʻia ʻa e ngāue ʻa e kakai ʻo e Siasi, ʻa ia kuo ui ke hoko ko e māsima ʻo e fonua mo e maama ki māmani. ʻOku tau fakalāngilangiʻia ʻa e ngāue fakatīkoni. ʻOku tau fakamoʻoni mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he ngāue loto tōnunga ʻa e kau faifekau ʻi hono langa hake ʻo e sino tapu ʻo Kalaisi. Ka tau ka tafoki meia Kalaisi, pea ʻikai malava ke tau tauhi ke moʻui ʻa e ngaahi ngāue fakapalōfita, ka tau liʻaki mo liʻekina ʻa e ngaahi ngāue ʻofa. Tau fakamālōʻia ʻa e huafa ʻo Sihova. efiafi fakakoloa ko eni, ʻoku hā ia ʻi he Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe 3, ʻa ia te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ʻo tuku ki hono ono ʻo e konga. ʻEfesō vahe 3, veesi ʻuluaki ki he ono. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Pea koeʻuhi ko e meʻa ko ia, ko au Paula, ko e nofo pilīsone ʻa Kalaisi Sīsū, koeʻuhi ko kimoutolu Senitaile. He ʻoku te pehē, naʻa mou fanongo ki heʻeku maʻu lakanga, ko e sētuata ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe tuku kiate au maʻamoutolu. ʻIo, ʻa e fakaʻilo kiate au mei he taʻehāmai, ʻa e misiteli, ʻo hangē ko ia naʻa ku kiʻi lea ki ai ʻanenai. Pea ʻi hoʻomou lau ia, te mou ʻilo mei ai ʻa e lahi ʻo ʻeku poto ʻi he misiteli faka-Kalaisi. ʻA ia naʻe ʻikai fakaʻilo ʻi he ngaahi kuonga kehe ʻi he hako ʻo e tangata, ʻo hangē ko hono fakahā ʻi onopooni ʻe he Laumālie ki he kau ʻaposetolo tapu ʻa ʻEne ʻAfio mo ʻene kau palōfita. ʻA ia ko e pehē, ʻoku kaungāʻea mo kimoutolu ʻa e Senitaile, mo kaungāsino, mo kaungākau ʻi he talaʻofa ʻo tuʻunga ʻia Kalaisi Sīsū, pea founga ʻi he kosipeli. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, ʻoku fai hono fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻa e ouau ni, kae ʻatā moʻoku ke fakakakato ʻa e fatongia malanga, koeʻuhi ko e ouau mahuʻinga ni. Tangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Kae tuku mai muʻa e faingamālie ko eni moʻoku ke fai ai ʻa e kiʻi poupou nounou ʻo e efiafi ni. Ko e veesi ke fai mei ai ha malanga he efiafi ni ʻoku hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau. ʻIpiseli hono hiva tohi ki he kakai ʻEfesō, 3 ʻo e vahe, ko e 2 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He ʻoku te pehē, naʻa mou fanongo ki heʻeku kalanga, ko e sētuata ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe tuku kiate au maʻa kimoutolu. ʻI he kaveinga ʻo e malanga ko eni, fetauhiʻaki e kelesi. Fetauhiʻaki e kelesi. ʻOku fakanatula pē ki he tangata pea mo e fefine ke talanoa pe manako ki hono mālohinga. Kinautolu he malaʻe ʻo e sipoti, nau manako pē ke talanoa sipoti. Ko kinautolu he malaʻe ʻo e ngoue, nau talanoa pē nautolu, nau manako pē nautolu ke talanoa ʻa e ʻufi. Neongo ʻoku nau tō manioke ka te nau talanoa ʻufi. Ka ko e ngaahi mālohinga ʻo e kakai, ko honau ngaahi malaʻe, te nau manako pē ki ai. Naʻe pehē tofu pē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko e ʻaposetolo talanoa he kelesi. Kiate ia, ko ʻetau ʻinasi he kelesi, ko ia ʻoku tau kau ai he lau. Kia Paula, Ko e fakakoloa ʻaupito, ʻaupito, ʻo fai ʻa e liliu moʻui makatuʻunga pē he kelesi. Ko ia, ko ia ne pōpula ʻi muʻa, kuo huhuʻi pea vete ange, tuʻunga pē he kelesi kuo fakahā ʻe Sīsū Kalaisi. Ko kinautolu ko ē naʻe moʻulaloa, kuo hākeakiʻi kinautolu tuʻunga pē he kelesi. Ko e kau Senitaile, ʻa e kau muli pea mo e tuʻa, kuo nau hoko kinautolu ʻo kāinga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko e meʻa pē taha, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko kinautolu ko ē naʻe ʻikai ʻamanaki kuo ʻi ai honau tuʻamelieʻanga, tuʻunga pē kuo nau hoko ʻo ʻi ai honau ʻamanakiʻanga, tuʻunga pē he kelesi ʻa e ʻOtua. Ko ha kakai ʻo hangē ko kitaua ʻi he ʻaho ni. ʻA ia naʻe pau ko ē ki he mate, koeʻuhi ko ʻetau angahala, kuo tau moʻui eni, koeʻuhi pē ko e kelesi ko ia. Ko e akonaki ia ʻoku ne fai ki he kāinga ʻEfesō, ʻi he vahe 2, veesi 8 ʻoku ne hiki tatau ai, he ko e kelesi pē kuo mou moʻui pē mei ai. Ko e meʻa ʻi hoʻomou tui, naʻe ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ia ʻa e ʻOtua maʻa kimoutolu pea maʻaku. Mei he lea ko eni kāinga, ko e meʻaʻofa ʻoku foaki tuʻunga ʻi he ʻofa mai ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e kelesi. Pea ʻoku fakafoki ai kitautolu ʻe he ʻaposetolo ki he kelesi, ʻoku hā heʻene ʻuluaki tohi ko ia ki Kolinitō vahe 12. ʻA ia naʻa tau lēsoni ʻaki he ngaahi uike kuo maliu atu, pea ko eni ʻoku tufa kehekehe pē ʻa e ngaahi kelesi. Ka ʻoku taha pē ʻa e Laumālie. Tufa kehekehe e ngaahi lakanga, taha pē ʻa e ʻEiki. Tufa kehekehe e ngaahi ngāue, taha pē ʻa e ʻOtua. Ko e lea ni ke fakataumuʻa ki he kiʻi falukunga kakai ia ʻi Kolinitō. Ne nau taukave tokua kinautolu, kuo nau kiʻi mahiki hake kinautolu ia he tuʻunga ko ia ʻo e siasi. Kiʻi māʻolunga hake tokua. Ka ʻoku fai e fakamanatu, ko e kelesi ʻoku ʻikai ko ha meʻaʻofa ke fai ai ha lau tuʻunga. Ko e kelesi ʻoku ʻikai ko ha meʻaʻofa ke te puke ai tokua ko e fuʻu mafai. ʻOku ʻikai ko e kelesi ia ko ha faʻahinga faingamālie. ʻIkai. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fakakoloaʻaki ʻe he ʻOtua ha meʻaʻofa fakaʻitāniti. Ka ko hono taumuʻa ʻoku taha tofu pē, ʻo hangē ko ia ko e fakatonulea ʻoku fai ʻe Molitoni, ke paotoloaki ʻa e lelei fakalūkufua maʻa kitautolu hono kotoa pē. Ka ʻoku te maʻu ʻa e mafai ke lea kehekehe. Ko e meʻaʻofa foaki ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ke paotoloaki ʻaki ʻa e lelei ko ia ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ko ha meʻangāue ia ke tuʻunga ai haʻate sio lalo hifo ai ki hotau kaungā moʻui, pe fai ai ha fefusiaki. ʻIkai. Ka ʻoku te maʻu ha mafai ke lea ʻaki ʻa e poto, pe ke fai ʻaki ha faitoʻo, pe ke fai ʻaki ha ngāue mana, pe ke malanga palōfisai. Ko e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē eni kuo foaki ʻe he ʻOtua ke pukepuke ʻaki ʻa e māʻopoʻopo mo e maʻumaʻuluta ʻa e feohi ko ia ʻoku tau fai ʻo makatuʻunga ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e lēsoni malanga ko ia naʻa tau fanongo ki ai hono lau ʻe he hoa faifekau, ʻoku lau kelesi pē mo ia. He ʻoku te pehē naʻa mou fanongo ki heʻeku maʻu lakanga, ko e sētuata ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe tuku kiate au ʻe kimoutolu. Ko e liliu kuo fai ʻe Molitoni heʻene liliu ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko e sētuata. ʻOku liliu ʻi he ngaahi potu tohi ʻe niʻihi ko e lakanga. Ka ʻi he 1 Kolinitō vahe 9, kapau ʻoku ou fai ia ko ʻeku faʻiteliha, ʻe ʻi ai haku totongi. Ka kapau ʻoku ʻikai ko haʻaku faʻiteliha, tā ko ha lakanga ia kuo hilifaki mai kiate au. ʻI he ʻipiseli ko ia ki he kakai Kolose, ʻuluaki, 25 e veesi, ʻa ia naʻa ku hoko au ko e faifekau ki ai ke fai ʻa e lakanga ko ia naʻe tuku mai kiate au maʻamoutolu, ʻa ia ko e sētuata pē au ʻa e ʻOtua. Ko e sētuata, kāinga, pe lakanga, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ha taha ko hono ngafa tefito ko e tokangaekina mo tauhi mo levaʻi lelei ʻa e koloa mo e fekauʻaki ko ia ʻa e fale ʻo e kāinga ʻo e ʻOtua. Ko e taha ko ia ʻoku ʻikai foaki ki ai ha mafai ke pule, ʻikai. Pe ko ha koloa ke ne maʻu, ʻikai. Ka ʻoku tuku kakato ki ai ʻa e falala ʻa e taha ʻoʻona, ʻa e kakai pea mo e koloa. ʻOku tapu ki he tokotaha ia ko ia ke ne siokita pe lama hano faingamālie maʻana. Ko hono ui, ke tauhi ʻa e koloa kuo foaki maʻa e tākanga ʻoku feohi pea mo ia. Pea ko e mahino ia ʻi he ʻaposetolo he lea kuo ne fai, ko e sētuata ia ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa ia ne tuku kiate au maʻa kimoutolu. ʻOku ʻikai ko ia pē, ka ko e tākanga kuo ui ia ke ne tauhi. ʻI he vahe 4 ko ia ʻo e tohi, ʻa e ʻipiseli ko ia ki he kakai ʻEfesō, ʻoku toe taʻomaki mai ʻe Paula pea mo e fakakaukau ko eni ki he fatongia ʻo e sētuata ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻO pehē ni ia: Ke mou laka ʻo taau pea mo e lakanga kuo ui koe ki ai. Pea ō pea mo e faʻa fakaʻakiʻaki mui, pea mo e anga malū. Ō ai pea mo e anga mokomoko, mo e fekātakiʻaki ʻi he ʻofa, pea mo e feinga ke tauhi ʻaki ʻa e noʻo ko e melino ʻa e taha kuo fakatupu ʻe he Laumālie. Faifekau Lopiseni Fungalei, ongo sētuata ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Ka mole ʻa e ʻofa pea mo e melino pea meiate kitautolu, mole mo ia ʻa e anga malū. Mole mo e anga mokomoko. Mo e fakaʻakiʻaki mui. Pea ko hono ola, ʻe monuka e taha kuo fakatupu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni maʻa kitautolu. Tau feinga kitautolu ke lahi taha pē, lahi taha pē ʻa e fakaʻakiʻaki mui ʻa kitautolu. Tau feinga kitautolu ke lahi taha ʻetau kātaki. Tau feinga kitautolu ke lahi taha ʻetau ʻofa. Mo e toenga ko ia e tākanga ʻoku fakanofo kitautolu ki ai ke tauhi. Mateaki ho lakanga faifekau fakasētuata, kuo ui ki ai koe ʻe he ʻOtua. Ko e tala fatongia ko eni ʻa Paula, kāinga, ʻoku ne hanga ai ʻo fakahekeheka ia he moʻoni lalahi ʻe tolu ʻoku ou fie lave ki ai. ʻUluaki, ko e makatuʻunga ko ia ʻo e siasi. Ko hono ua, ko e ʻalunga, ko e founga ko ia ʻo e siasi. Pea ko hono tolu, ko e fakamaʻunga, ʻoku fakamaʻunga ki ai e siasi. Kia Paula, ko e makatuʻunga ʻo e siasi, ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻalunga founga lelei taha ia ʻo e siasi, ʻa e hala ko ia ne tofa ʻe Kalaisi ki he kolosi ʻi Kalevale. Ko e taha e fakamaʻunga ia ki he moʻui ʻa e siasi, ko e moʻui mo feohi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku taau ke pehē ʻa e tākanga ʻoku feohi ai ʻa e kau sētuata ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Ke tuʻu ʻi he ʻOtua, fou ʻi he ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea feohi pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e siasi ia ʻe mohu he kelesi. ʻOku ou tapou atu he kiʻi malanga ko ē. Fakatokangaʻi ange ho fatongia faifekau. Fakatokangaʻi ange ho fatongia mo sētuata. Ko e kau sētuata kotoa pē kitautolu ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku kehekehe e ngaahi kelesi kuo foaki atu, ka ʻoku taha pē e Laumālie. ʻOku kehekehe e ngaahi lakanga kuo ui kimoutolu ki ai, ka ʻoku taha pē ʻa e ʻEiki. ʻOku kehekehe mo e ngaahi ngāue ke fakahoko, ka ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua. Mou ngāue fakataha ke paotoloaki ʻa e lelei pea mo e moʻui ʻa e tākanga tapu ʻa e ʻOtua, kuo tuku mo falala ke fai hono tauhi. Fokotuʻumaʻu ʻetau ngāue he finangalo ʻo e ʻOtua. Tataki ʻetau ngāue he hala kuo tofa ʻe Kalaisi Sīsū ki he kolosi. Pea tuku ke fakaivia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e feohi ʻoku tau fai. Ko ʻetau lotu ia. Mālō hoʻo kei kātaki au ʻo tuku ha meʻa ke fai. Ka u fakaʻamu pē muʻa ke taau, ʻaonga fakangāue mai. ʻO pehē, naʻa mou fanongo ki he maʻu lakanga, ko e sētuata ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Tauhi lelei. Tauhi ke fetauhiʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he loto fale ʻo e siasi mo e ngāue. Kātaki ke tau fakapapauʻi atu ʻe kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke kau Te tau tuēnoa, ʻoku ʻi heni hotau ʻOtua. Mole kau meʻa mai muʻa. Faifekau Lopiseni Fungalei, kuo ui koe ʻe he konifelenisi ko e faifekau ke ke ngāue he vāhenga ngāue talafekau ʻo e Fuakava Foʻou, pea mo e kāinga Tonga ʻi Pukekohe. Ko ho fatongia ke tataki kinautolu ke tauhi ʻa e tui fakakalisitiane, ke malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, pea ke fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti toputapu kiate kinautolu. Te ke hīnoiʻi pea mo fakalotolahiʻi kinautolu ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, pea ke tā ha sīpinga moʻui ʻoku taau mo lelei ke nau muimui ki ai. Te ke sīpinga ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, ko e faiako lahi mo fungani, pea ke malu mo tauhi ai ʻa e kāinga ni, ke nau hoko ko e kau fakamoʻoni mo e mateaki ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ke tui, ko e ui koe ʻe he ʻOtua ki he fatongia ni, pea ʻoku ke tukupā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e Siasi, ke ke fai ho fatongia ʻaki he kotoa ho ivi, loto, ʻatamai mo e laumālie. ʻOku ou tui pehē, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tukupā ke fakahoko ʻa e fatongia ni ʻaki hoku lelei taha, ʻi he founga fakahoko ngāue fakatamaiʻoʻi moʻoni, ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ke u nofo maʻu ki he ako ʻo e folofola mo e faʻa lotu lilo. Ke malanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ke fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti toputapu ʻa e Siasi. Ke u ʻofaʻi, akonekina mo tauhi e kakai ʻoku ou tauhi, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Kātaki e Siasi ke mou hake meʻa ki ʻolunga. Siʻi kāinga ʻi he ʻEiki, kuo ui ʻe he konifelenisi ʻa e Siasi Metotisi ʻa Nuʻusila ʻi he femahinoʻaki pea mo e kāingalotu Tonga Peulisi Talafekau ʻo e Fuakava Foʻou, pea mo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa ke fakahoko ʻa Faifekau Lopiseni Fungalei ke ngāue fakafaifekau maʻa kimoutolu. Mou ngāue ʻaonga ʻaki hono talēniti mo e ngaahi mataʻikoloa kuo fakateunga ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e faifekau, ke mou poupou mo talangofua ki ai ʻi heʻene fakahoko hono fatongia. Ko homou loto ia. Kātaki ʻo meʻa Silamo. ʻOku ou foaki atu ki he kau faifekau ke mou kātaki ʻo meʻa mai. Lopiseni, ke ke hoko ko e tauhisipi lelei. Malanga ʻaki e folofola, fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti toputapu. ʻahia e kau mahaki, tokoni ki he vaivai, fai e misinale laumālie, taukaveʻi ʻa e taha e siasi, mateakiʻi e tui fakametotisi, pea ke nofo maʻu ʻia Kalaisi. Vāhenga ngāue talafekau e Fuakava Foʻou, mou nofo maʻu ko e kakai ʻa e ʻEiki, lotu maʻu pē mo fekumi ki heʻene kelesi, ʻofa he faifekau pea mo hono fāmili, pea ke mou feʻofaʻaki foki. ʻĒmeni. Konga hono ua ʻo e fatongia ʻo e FFI, lava mai muʻa e kau fakafofonga e kāingalotu ʻo e siasi ke fakahoko ʻa e foaki ʻo e ngaahi meʻangāue, ʻo e ngaahi meʻangāue ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻi he siasi kotoa. Palesiteni Fungalei, ʻoku mau foaki atu ʻa e Tohi Tapu mo e himi, ngaahi ngāue mo e ivi ʻa e siasi, ko e fakaʻilonga ʻo e talitali lelei koe, ke ke hoko ko e faifekau ʻakimatua. Mālō. Tuʻu mai pē ai, fakamolemole. Toketā. Kae muʻa e fatongia ʻa e faifekau mo hono fāmili ki he siasi. Tapu ki he ʻAfiona ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lolotonga. Tapu ki he fānau mo e makapuna ʻo e. Kole ke fakamālō atu ʻi he fakatapu naʻe aofaki ʻe he tangataʻeiki faifekau sea, ʻi he kamataʻanga ʻo e faiʻanga ʻo e siasi. Kamuʻa ki he faingamālie ko eni, fai kiʻi lea ko ē. Ko e fakaʻilonga ʻo e taumuʻa ngāue taʻu ni, ko e fakaʻilonga ʻa e tokotaha ʻoku fai ʻene lotu. ʻIa, ʻoku ʻomi mo ia ʻa e veesi folofola mei Selemaia vahe 29 veesi 13, te mou kumi kiate au ʻo maʻu au, kapau te mou kumi kiate au kotoa ʻo mou loto. Fakamanatu kiate kitautolu, fakalotolahi, ʻe anga ʻa ʻetau moʻui, ʻetau ngāue ʻi he siasi. ʻOua ʻe tuku ʻetau felotoʻaki, ʻetau moʻui lotu, fai e tui mo e falala kakato ki he ʻOtua, fai hotau fakaivia, ʻe taki kitautolu, ʻetau ngāue ʻi he ʻotu ʻa kitautolu. Pea ʻoku ou fakalahi atu ki he Sētuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo e siasi, fakamālō atu ʻi he lava e fatongia ʻo e FFI. Ko e fakamālō atu, fakamālō atu ki he Sētuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo ʻUpia, ke mou meʻa mai ki he FFI, talamonū atu, ʻi he hoko atu e fononga mo e lotu, kau ai mo e ivi Laumālie, ke tataki kitautolu, ʻi he kole ʻoku fai maʻatautolu, ʻetau ngaahi moʻui, ʻi he lotu siasi, kae ʻumaʻā ʻetau ngaahi fāmili. Tuʻa ʻofa atu. Himi te tau hiva tuku ai, 571, te tau fili taha, ke mou meʻa ke tau hiva, tau hiva pē veesi ʻe ua. ʻOfa ange ke lilingi ki he fakataha ni, ʻa e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai. Ka tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa. ʻO tau tuku ai ke ofi ʻi he anga ʻa e ʻOtua. Ko ia fakaʻosi he veesi ko eni. ʻOfaʻange ke hunuki hotau loto tuʻa ni. Ka mei ʻofa ko e huli ʻo e ʻofa ʻa e Tamai. ʻE ke tupu ai pē ia hotau laumālie. Pea faifai ʻo lōmia ngaahi ʻofa fuli pē. ʻOfa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo e feohi he ʻaho ni ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu. Ā, fakakakato. Kamata atu ʻi he kātoanga fakatapui ʻa e faifekau, ʻapi ko e talafekau, faifekau foʻou. Ka ko e pilisi siʻisiʻi taha ia ʻo e Metotisi Tonga, Nuʻusila. Fakafofonga atu he uike. ʻOmai e setuata. Maʻa e kāingalotu ʻapi ko e talafekau, faifekau foʻou ʻi he talēkita. Kae ʻumaʻā e faifekau sea mālōlō. Kae ʻumaʻā e faifekau pule vaʻinga ngāue. Kae fakamālō ki he faifekau sea. Kae ʻumaʻā e ongo sekelitali. Mou lava mai ʻo fakakakato ke fakahoko tāpuekina ʻa e faifekau ʻa e Siasi ko e talafekau, faifekau foʻou. ʻOku mau hakahaka ai mo nekeneka ʻi he ʻofa mo e tāpuaki, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki ʻi he vahefonua ʻo fai ai e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku holi ai homau laumālie ki he kelesi ʻa e ʻEiki ki he feituʻu na, ʻa e tuʻutuʻuni ʻo e vahefonua. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi he talangataʻa. ʻOku ou tui ʻoku ʻi heni kakato pē ʻa e vahefonua. Ke fakamolemole feituʻu na. ʻOku ke sio pē ki he kiʻi kāingalotu ni tōsiʻi. ʻO hangē ko ʻemau fetaulaki mo e talēkita, ʻoku kau eni he kiʻi pilisi peipi. ʻOku kei akeake ʻa e kiʻi pilisi. Ko e kole, talēkita kae ʻumaʻā e faifekau sea, ʻi he ʻaho ni ʻoku tau ʻi falelotu. Fēfē muʻa ke tuku mai muʻa e ʻuluaki Sāpate ke mau fakahoko ai ʻemau faifekau, ʻo fai ai e ouau ʻo e sākalamēniti, ʻo fai ai e feʻiloaki pea mo e siasi. Neongo ʻoku ou talangataʻa ki he tuʻutuʻuni, ka ko e kelesi tomuʻa ʻa e ʻEiki ʻoku ou hūfanga atu ai. Ko e kiʻi fatongia ʻo e siasi, ʻoku ʻi ai pē e kiʻi foʻi pateta hama ʻoku talitali pē ʻe he kau fefine mei tuʻa. Ko e ʻosi pē ʻeku lea, tau meʻa atu ki tuʻa, tau taha toʻo mai ʻene kī, ke fakafonu atu ʻaki pē ʻa e koloa ʻi puke ko eni ko e pateta, pea mo e onioni. Ke mou meʻa atu mo ia ki Nukuʻalofa, ke fai ʻaki ia haʻamou fatongia. ʻOku ʻi ai pē kiʻi sila ʻoku toʻotoʻo mai ʻe he fakafofongaʻi ʻe he ʻapi ko e talafekau foʻou, ke fai ʻaki pē haʻamou kiʻi utu, mou meʻa, ʻe laʻia mai he ʻaho ni ʻo fai ʻa e fatongia ʻo e siasi. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ka ʻoku ou ala loto ʻapi he tuʻutuʻuni, ka ʻoku ou hūfanga atu ai ʻi he kiʻi fakanofo ʻo e ʻaho ni. Lelei malanga, tuʻa ʻofa atu.